Est stetia una cosa bellissima, quindi ringratziaus s'obispu po s'ai zau su permissu, poita recordendi sa patrona nostra, sa Virgine Martiri Reparada, Santa Reparada, eus arregordau sa cunsacratzioni de custa cresia e poi dd'eus fatu usendi sa limba nosta e custa est sa cosa prus bella chi at abarrai sperendi de tenni atras ocasionis po po celebrai impari sa missa in sardu. Sa comunidadi nosta, apuntu, fait festa po Santa Reparadedda, fadendi memòria de sa dì nodida candu s'obispu de Aristanis, Antoni Soggiu, iat cunsacrau custa crèsia, intitulendidda a Santa Reparada Vìrgini e Màrtiri. Est stètia un'ocasioni meda bella, poita ddu fut fermentu in custa dis e poi, in modu, apu biu soprattutto ddu fut su su coru chi at preparau is cantus cun Elia e ant traballau dogna dì provendi custus cantus chi Don Graziano at preparau e at cumpostu po custa circunstanza. Sa zente s'est cummovida meda, tantu che b'est istadu paritzas personas chi si sun avvicinadas pranghende propriu cun sas lagrimas, ma lagrimas de cuntentesa e de emotzione, quindi l'an leada veramente bene. Poita una 'orta chi los intendet e tenet custa emotzione initziale est lògicu chi a pustis lu sentit e lu sighit a sentire sempre, poita su chi importat est s'inìtziu, s'impatu initziale, si b'est s'emotzione siguramente est intrada in conca e gai rimanet. Prus a prestu, depeis timi a chini podit isperdi e anima e cropus in logu 'e sperdimentu. Duus cruculleus no ddus bendint fortzis a unu soddu? E cun totu, nimancu unu de issus nci at arrui a terra a iscusi de Babbu suu. Cuncunu narat ca sa genti no chistionat in sardu, ma is sadrus custu ddu cumprendint ita 'olit nai e ddu intendint nau aici, Gesù Cristu parit unu chi est triballendi acanti a tie, o no? Custa est sa fidi, sa fidi de sa Cresia. Pensu oggi, oi bideus sa genti chi cumintzat a cantai subitu, 'olit nai ca che una strada non s'est frimmada, 'olit nai ca ant continuau sa genti a a tramandai is cosas, poita no no ant tentu nisciuna dificoltadi de arrespundi, de cantai, fiat una cosa chi fiat in s'anima. Sa beneditzioni tua, Sennori, nd'abascit comenti arrosada de a mangianu, a susu de custa oferta chi ti presentaus, e nosi cunfirmit in sa fidi chi Santa Reparada patrona nostra at professau cun su sànguni suu. Nosu fadeus su chi depeus fai, no no teneus nesciunu scopu particulari de de domandai cosa cosa, s'importanti est cussu chi si fait, po contu miu tocat puru a si frimmai de discuti in teoria de sa lingua, srebint is fueddus po nai custas preghieras in sardu e tocat a si ponni finendidda de brigai s'unu cun s'atru ita lingua dda naraus, dognunu narat sa limba sua. E poi chi chi tocat a dda ponni in limba unificada s'at a biri, ma custu est su scritu. Sa liturgia est un rapporto vivo, orale in un paese, no c'intrat nudda is chistionis de iscritu. Su scritu balit po unu messali, si fait su messali e poi candu unu legit, dognunu ddu legit cumenti sa boxi sua chi portat. Ognuno mancai chistionit unu italianu, ognuno ha la sua inflessione di voce E Deus dogna sfumadura de voce dda connoscit. Si podit narrer àteras bortas. Deus cherzat o Deus bollat, comenti chereis.